Miren, ¿veis? No se han abierto, ¿va? Papitas, estos no se han abierto, mira. Como están algo selladitos ya. Ajá. Como todo esto, aquí. Este. Mira, se mete el aceite y medio, ya se abre. Sí, se abre. Se abre. ¿Veis? Bella, bella. Ahí va. Va quedando beautiful. Yo pienso que ya ese ya va a estar cargado, ¿va? Sí, pero no funciona. Ya lo pulsé. No funciona. Este tiene carga. Le falta, ¿va? Ese color está bien, ¿no? Ajá. Ese color está bien, va. Sí. Sigan viendo, señores, sigan viendo, sigan viendo. Vamos a ver. No tiene para... No tiene, mira. No, es que tú estás en otro. Ya. Sacarlo. ¿Ya lo saco ya? Bien, bien. Hoy se quedaron doraditos. 57 ya ves. Miren, bella. Calidad. Hoy se quedaron dorados. ¿Verdad? Hoy sí suena. Hoy sí traquea, animal. Pastelitos. Hijo, casi lo ha hecho, sí, yo. Sin levantarlo. Gracias, dije yo. Qué gracia. Vamos a ver. Vamos a ver qué tal. Miren, bella. Nosotros estamos bien ocupaditos aquí. Estamos bien ocupaditos aquí en casa. Haciendo de todo, miren. Vamos para adentro, vamos para adentro. No se vayan a abrir porque si se abren arruinan toda la cosa, Bella, bella. Eso, merito. No se abrieron, ¿ves? Ay, ay. Se va abriendo uno. Se van abriendo. Qué gracia, mano. Se abrieron. Joder. Se abrieron. Se arruinaron. Dios mío. Sí. Qué desgracia. Nada, puro show nomás. Ahí está bien. No. Por Dios bendito. Miren cómo se están cociendo ahí. Al 100. Al millón. Mire, ahí va, ¿ves? Ahí van los pastelitos ya. Se quisiera abrir un poquito, pero no se sale el pollo. No. Ya, este ya. Por una hora. ¿Ah? Ya una hora, Pues ahí da lo que
hasta de tope. Bella, bella. Al 100, bella. No, no. No, fíjate. Va que no. No, no funciona. O si quieres que pongamos en TikTok. No. Bien. Ahí estamos, mire. Al 100. Ya van 6, 9 ya van. Cocido. Con eso. Vamos con eso. Sí. 9 ya con eso. Ya 9. 12. No, hombre, que van a salir un vergo. Para 12 van ya. Ay, Dios mío, bendito. Qué barbaridad van a salir. Mi hermano quiso llevar para allá, no porque ya estaban cocidos ya, pero no le gusta. Creo que este ya está ya. No se abren así. ¿Están así? Sí, así es que se abre. Oh. Es que las orillitas toca cerrar las orillitas para que... Porque allí se mete el aceite. Bien, ¿ves? Ajá. Miren, bella. Ahí estamos, miren. Ajá. Pastelotes, estos son pastelotes, estos no son pastelitos. Están quedando bien grandes. Sí, pero mejor así porque así avanza uno rápido. Mira, ni la mitad llevamos. Ajá. Oh, ahí está el que se abre. Sí. Pues yo quedo rostizado. Ajá, sí. Están quedando, pero al 100. Ya me va a alcanzar, fíjate. Ah. Ya me va a alcanzar. Vamos a ver qué tal aquí. Ajetamos para acá. Ajetamos para acá. Allí merito. Tú también para acá. ¿Va a meter 4? No, solo 3. No sé. Solo 3 nomás. De aquellas flautas sí caben hasta 12 y un solo vergazo, ¿va? Ajá, vamos a tratar de hacerla más chiquitilla. ¿Y como es la que están ahí? Ahí como es. Chiquita, ajá. Pero así no se termina, ¿va? Ahí como es no se termina. Ahí estamos al 100. Pues ya había otra tanda ya, va. Ese no tiene batería este, ¿no? ¿Cuál? Es que allí dijo que está caliente ya. Oh. Ajá. Estaba caliente. Allí puedes echar otro, fíjate, que vaya cocinando. ¿Verdad? Creo que está bien así. Creo que por ahorita vamos bien. Creo yo, va. Pero lo que estaba viendo yo que... Bueno, estos huevos pastel lo vas a hacer, va. Ajá, todo. Está bien porque... Flauta no se puede dejar de... ¿Cómo no se puede? O solo hacemos los pastelitos nomás. Como Y flauta hacemos otro día. flauta, son qué. También podría ser. Y solo hacemos los pastelitos hoy. A ver hasta dónde ajusta el pollito ahí. Ajá, Dependiendo que ajusta el... sí.